warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Angku Datuak Rajo Main Kuning. Yang ambo hormati, Angku Datuak Bandaro Sati. Angku Datuak Rajo Komunik. Angku Datuak Rajo Basa. Angku Datuak Kalarangan. Angku Datuak Maruun Basa. Partamo dan utamo sakali, marilah basamo-samo kito maaturkan puji syukur kito ka hadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Berkat rahmat dan karunia-Nyo, kito dapek bakumpua mamanuahi undangan di ari nan sahari. Salawat baserta salam nan tak bosan-bosannyo kito maaturkan kapado arwah Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nan lah mambawa kito ka alam nan samo-samo kito rasoi sarupo sampai sakarang kini. Yang ambo hormati Angku Niniak Mamak nan gadang basa batuah. Sataruihnyo kapado Angku Imam, Imam Katik, Sunan Kendang. Sataruihnyo kapado angku-angku mamak pusako, nan tahu di ujuang kato sampai, nan tahu di bayang. Anjun gapurun musanibun, rabah condong sikaduduak, batang sitawa disusun. Ampun baribu kali ampun, salam kabakeh angku-angku nan duduak, pagawa ambo tolong diampun. Angku Rasid di tanah Makkah, balayia ka tanah Ruhum, naiak kapa layia pirak, kabasaran padang nan bajapuik, langkok digandang pararakan, manuju lauik Baharullah. Masuak kualo Indogiri, tagamang putiah dalam petak, susahlah. Ambo nangko jarang ka tangah. Manggigia lutuik di bawah tagak, raso kalu lidah manyabuik, bana tak dapek dielakkan. Kok tasabuik ambo di nan bana, sananglah raso paratian angku-angku nan basamo. Jikok tasabuik ambo di nan salah, alangkah malu badan diri, arang tacurik pado kanyiang, buruak barito di badan. Tapeknyo di ari nan sahari kini, ambo sabagai, kok katokanlah, pitunggua jo juaro, kok tukang tajiruan nan mamakai haluan di kampuang, yaitu mamacikkan pitaruah jo amanah kapado angku. Kami sabagai silang nan bapangka, karajo baiak nan bapokok. Kok kato lah nak mansasabuik, kok bana lah nak manatangahkan. Baa nan kini ko, mintak izin kapado angku-angku, alah ko bisa kiro-kiro kami mangatangahkan kato sapatah duo. Saliburi di tapi labuah, karakok di jono-jono, ditariak ka pangalaman. Kok nan tinggi lah tampak jauah, nan dakek jolong basungguah. Kabakeh Angku Datuak Rajo Main Kunik, Tuanku maantakan. Sakitu dulu dari.